Saludo na nos Facebook friendnan, tambe na nos YouTube friendnan. Shonan bon bini na bo programa Lenguaje di Intimidad Sexual. Pendenan ku no a sigui nos masha dia, nos a a tuma un receso ke programa aki, so nos a ripará hopi hendenan ta preferá kombersá Kosnan di lombrishi bai abou, nos ta bai kombersá antiki awo poko, mester tende lombrishi bai ariba tambe shonnan. Pendenan ku no sa esakin ta kosnan bulgar, esakinan ta temanan edukativo. Laga nos pone esaki, ya nos ta ya nos ta laga nos hendenan lesa e pidi hendenan ku no a yega i mira suave. Nos ta bai trata un topiko ku ta trata nifikashon i di freimentu i su esensia ku e ta manera bai fe moda p'esei nos di nos ta bin kuné si nan kòrda a suskribí laga nos buta e esaki tambe den pantaya pa nos hendenan kòrda suskribí riba kòrda bon si nan nos hendenan ku ta riba Facebook nos ta bolbe bisa komo den e programa aki mes lenguahe di intimidat seksual nos tin ku trata topikonan diesocho plus. Anto esei nan no por bai riba Facebook. Ke men si un hende ku ta skuchando riba Facebook, sea página Greg Martes òf Fundashon Prevenshon Real, nos ta rekomendá tambe altamente pa e personanan riba Facebook. Nos a buta un, p'e nan ku ta riba kòmpiuter, pasobra ainda no ta funshoná riba telefòn, nos a buta un icon, manera nan ta bisa un icon, ku ora bo primi riba dje, bo ta suskribí dirèkt. Ke men di nos a trata na pone esei ya ta bai mas fásil pa nos hendenan por suskribí. Ke men nos hendenan ku ta wak via kòmpiuter nan ta mira un un señal abou ei, primi libramente riba dje, nos ta suskribí. Asina fásil, suskribí ta nifiká ku nos ta bai haña e ora ei e Ban bisa e videonan ora nan sali nos ta haña nan mesora. Laga nos pone esaki tambe ya nos hendenan ta mira kiko e programa aki di intimidat aki ta para p'e. A nos tin ku hasi un kambio akinan tambe. Asina aki, juist. Si, intimidat seksual ta mas profundo ku djis ta sunú. Ta enkuentro di dos kurpa i tambe di dos ser spiritual. Ke men di nan nos ta bai pende nan ku ta promé bes skucha e programa, bon bini na e programa Lenguaje di Intimidat Seksual. Nos a buta esaki na aworata i so nos ta rekomendá si tin topikonan ku mi persona ta splika tin ora pa duna orientashon pa si nos ta bai kompartié ku ku nos muchanan, depende kuantu aña nan tin, òf nos ta orientá e hobensitonan, e hobensitanan, pasobra ora bo menshoná eseinan, nos ta papia semper di hobensita ku hobensito, pasobra kere mi ku e muchanan aki mester hopi guia, anto no ta strobando, sobrando macha hende grandi tampoko, ku tur rèspèt pa tur hende ku ta di edat riba bintiun aña, pero nos ta papia di grandinan ku no tin e noshon di pasa konosementu robo. Pero papiando di e tema ku nos ta bai riba dje aki, grandinan ta bisa pareha, muchanan ta papia kende frei. Pero e esensia, e esensia di freimentu kere mishoná nos ta mira ora nos mira den gruponan kon asuntunan ta bai, hendenan ku ta buska yudansa pa ku pareha, nos ta bisa e parti di freimento aki a manera bai fe moda anto el a perde si su contenido tambe na moda di bisa no. Si nos wak bon nan si hendenan ku si laga nos bisa si bo no ta interesa mes pa pasa e proceso pasobra ta un proceso freimento ta minimo sikiera trata na sera conoci. Tin hendenan mucha muchanan djawendia tin poko hoben ku no ta ni trata nan ke sera conoci. Nos ta mira den grupo tin ora muchanan ta manda ami chiwis bo, hendenan ku ta komende bon. Ki e koi ta? Ke men, en todo kaso nos ta spera di por yuda ke men tin hóbennan, ah, nos ta bisa hóben, pero esta kabayeronan tin ora ku ta riba nan, ku nos usa palabranan nan ta buta bra òf ta papia ku hende ta den ta konta un bia purba semper gusta. Nan ta kere ta nan so por tambe tin ora ata tin ta purba ku nan ta superman tambe. Por sierto papiando di superman pende nan ku ta ke sa mas di esei tin un video ku yama Tene kuenta ku uso di stimulante seksual si no mester. Pasobra esei ta idea di bo usa stimulante anto kier sa bo ta superman. Ke men esei ta ora ku esaki kaba e video aki nos por bai check esei libramente. Shona awendia no nos papia di freimentu no pende nan ku ta papia di superman ei. Tiene nan ta papia di orguyo tambe. Nos a mira ku tiene nan ta hobennan, hobensito, laga nos bisa asina no. Eigenlijk hobensito mester ta riba sierto ku nan. Pasobra si bo ta hoben ta otro, hobensito bo ta bo tin hopi kos ta hasi prome ku bo ora. En todo kaso tin hobensito ku ta masha manera ta un plakat, eh. Nan ta yama nan mes player. Awel tin noticia, un beki nos ta bai riba hende grainan tambe, so nos tin noticia pa e celebronan di mucha cu hende grandi tur. En todo caso, awendia chonan orgasmo se ke hende muhe. Tin yen metodo. Tin mal noticia pa e cabayeronan, pasobra esey keda pendiente, nos tin papia di e parti di eyaculacion y relaciona cu nos celebro. P'esey nos ta bisa Nos ta rekomendá altamente pa suskribí riba e página di YouTube, ya asina ki nos no ta kai atras ora ku nos temanan ta tumando lugá. Kòrda ku ku tin sonido nan manda un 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 kos ei no nos ta mir'é mesora. Nos ta trata na kontrolá akinan. Si nan relashon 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 no ku kompartí ta un periodo di desaroyo ku su kontinuidat. Ke men di un ta asina nomas e ta kuminsá anto e no tin nada ta bin su tras. No, e tin su kontinuidat. Nos por hasta usa e palabra evolushon. Pero hopi bia nos ta mira ku ban bisa ya hopi hende riba ya si bo si bo duna mi esaki mi ta duna bo esaya ke men di e e transakshon ei ta tuma lugá kada hende ta wak pa nan mes shon asina i nos no ta bin kla si nos ta papia di freimentu ka bai fe moda por sierto pasobra mi persona mi konosé hopi hende no laga nos yama nan semi felis. Nan ta semi felis, anto hopi hende tin ora no ta no tin e felisidat total. Manera nan ta bisa sho nan felisidat total no ta trata un programa di felisidat tambe. Tuma nota. P'esei nos ta bisa sinta ku papel ku pen, potlood, ya nos ta ya nos ta Tuma nota. Si, tin hopi hende ta den pretenshon di di felisidat òf pas. Si tambe tin un video den diferensia entre pas, pas mental ku pas interior. P'esei nos ta bisa pas. Pas si bo tin solamente si bo ta karga pas, pas ta pas por fluktua. Pla pas por hiba na otro kaminda mester bai un tiki mas profundo. Esei tambe ta otro video ku nos por disfrutá di dje. Tin hopi hende ta brua kontentu, ku alegria, ku felisidat ora e ta fluktua ku tur pareu. Ke men di tin ku ta tin e felisidat pasahero, tin ku tin e felisidat temporal. Sí. Tin e felisidat. Nos ta purba kontrolá tur nos pantayanan aki nan, asina nos ta distraí. Sí, shonnan. Primero nos ta para wak tur e ku nan kere menshoná. Hopi hende no tin noshon di ku matris pa graf kontenido, no? Ku ki nos ta yené. Nos tin hopi kos siña tin ora entre matris pa graf. Anto kada un dia ta un, nos no tin tempu di pèrdè. Ke men pa kada un kos ku nos ta hasi den nos nos bida, nos mester hasiel mas kontentu posibel, anto ku kontenido, laga nos bisa asina, no? Ke men di hopi importante. Si shonnan, ke men ta p'esei nos kier a trata e parti ke we di, laga nos pone un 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 potret akinan, ya Ya nos ta sigui kompartí tambe ku nos hendenan. Shon nan kòrda kompartí pasobra mi mes ta buska manera di Nos tin poko hende malkriá akinan nos ta nos ta kompartí ku nan. Ya asina ki un ta yuda otro. Kòrda ku menshoná e temanan ta pa nos ser un moketa pa un ta yuda otro. Sí, shonnan, ke men de idea ta ku den tur proseso ku nos ta pasa, nos no por biba bida sin sa presis kiko ta. Paso bida no ta e kondishonnan ku nos ta den, no ta e sirkunstansianan ku nos ta den, ni no ta e situashonnan ku nos ta den. Eseinan ta kosnan rondó di nos, alrededor di nos. No ta e bida, bida ta sosodé paden. Ke men proseso di freimentu aki tambe tin su kos kuné, no? P'esei mi bisa, sikiera nos por sera konosí, e proseso, p'esei nos yama un proseso, no? E, nos bisa sikiera sera konosí, pero e ora nos bisa proseso, shonan, ta un, un, ta kosnan ku tin ku tuma lugá diariamente, diariamente ta nifiká ku nos mester pone enfoke, atenshon riba e proseso, fe ora ku nos ta pensa ku nos tin pareha, ku nos ta pensa ku nos tin frei, no? Hopi importante pa nos por tin noshon di unda nos ta bai, ki nos ke bai hasi. Un por ta asina ta kana usa hende, hende hòmber ta usa hende muhé, hende muhé ta usa hende hòmber, henter un desaster. E kos ta funshoná asina. Ta kòrda dia nos mes tabata chikito amo. Tin kuenti puntra muchanan kuenti bo ta chiwisnan no ta kuenti kore hòp hala e damita su atenshon hasi yen koi fandanga wene e grainan ta bisa antes fandanga ku yen ko awendia tin kuenti app no si bo tin kos pa mi mi tin kos pa bo no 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 hende bai asina shona ke men di Hopi bia e idea ta, esaki ta un paso hopi grandi si, pero nos ta papia tòg. Hopi hopi bia e idea ta pa no krea dependensia pa e otro. Kòrda bo no konfundí dependensia ku independensia. Paso nos por haña ku un dama ta independiente, pero esei ke men di ku pa fayonan òf sin tene kuenta òf bon tin ku nes bo ta krea dependensia. P'e, laga nos splika esaki no, laga nos wak ki ehèmpel por drenta den nos den nos kabesa wak aki. Pues e idea ta ku bo ta libra e pareha. Ora ku bo ta bai si kada pareha ta pensa ku nan ta libra otro, kiko men libra otro awor Greg? Esei ta nifiká ku bo ta yud'é, yuda bo dushi, pa asistié superá opstákulo. Si kada hende ta lur yuda otro superá nan opstákulo, p'esei hopi biaha nos ta papia, nos ta usa e palabra komplementá. Bai un hende sea ba sak'é fei su kas, ba konosé na trabou, na djem, tin hende ta un tiki amargá, tristu, keseinan, un ta hende bai probechá di dje. Pero supongamos bai hende bon bon. Ta p'esei nos ta bisa den e parti tambe di e e e deskubrí bo pareha, pa hendenan ku no sa deskubrí bo pareha ta un servisio ku nos ta duna pa hendenan ku ta buska pareha, hendenan serio, si no no yama, nos ta keda pone enfoke, nos yama, by the way, nos ta buskando hopi 60 plus, kabayeronan 60 plus akudí, laga nos buta e number. Ya, si tin kabayeronan serio. No molestia, keremi, nos ta bisa gewoon, si bo no ta serio, si bo no ke tin un pareha, su e kokita no ta koe bai tira para kuné, anto nos tin ku para responsabel pa hasi e promoshon aki. Ke men di, no yama. Warda blachi berde habri, kita djaya banda. Nos ta bisa e flat, pasobra e kokita 694 23 63. Ata e number den pantaya eshonan, esei ta pa hendenan ku ta interesá den nos ban bisa pa bo pa bo tin un pareha serio pa bo match ta un ko hopi serio ke meta asina formal ke ta pone hende kore so no ta no ta agradabel bo ta haña un hende bon bon no e ta sinta na su kas e ta konfia bel e number aki anto e ta bai ñe den pocho pocho manera nan ta bisa no nos ta traha asina ke men di anos tin mester di poko kabayero kabayeronan atenshon. Caballeronan 60 plus, tin poco dama ey, ah, ke men di tene, tene cuenta. Ke men te dice un pida promo chikito nos a pone tambe nan. Si, shonan, ke men di hopi bia ora nos a bisa libra, no crea dependencia, ta nifica cu bo mester a traha riba bo mes. Anto pa e ora bo ta bay bo ta asisti bo pareha, bo ta yud'é. Bo ta yud'é superá su opstákulonan. No bai trap'é. Esaki den e lokualnan ku nos a papia, e persona ku ta duna e e proseso ei nos ta siña un par di kos tambe. Esaki ta nifiká ku bo ta asistí e otro pa e yega na su punto morto. Ki ta un punto morto? Esei nan ta yama e blind spot. Si kada hende ta wak otro su blind spot, no einan evolushon ta tuma lugá. El a bisa p'esei bisa hóbennan nos no ta kulpa bosnan no, lokual ta ta sali fo'i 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 hopi hóben no, lokual ku e hóbennan por bira òf a bira òf ta birando falta di konosementu di mayor, ah, anto ku desaroyo propio. Nos ta bisa e flat pasobra de de e konosementu di mayornan aki pa pasa konosementu over tin poko mayor ku no ta ni interesá pa pasa konosementu over, ta nan so nan ta wak. E nan ta yama nan mes hende grandi madurá. Anto e desaroyo propio nan para ke tur riba e palabra ei pasobra ki ta pasa? Hopi bia si nos no desaroyá nos mes e asuntu di bai tira pará ku pareha yama ègt tira pará. Desaroyo propio ta nifiká lesa buki, buska informashon, krese, desaroyá bo mes, konosé bo mes, wak bo opstákulonan o opservá kon bo ta krese, no, e evolushon ku bo tin. Esaki nos a yam'é den otro programanan ser e mihó vershon di bo mes. Ora ku bo ser e mihó vershon di bo mes, anto riba ta kla. Mi tin ku chikon aki tin ku bai skol. Hopi bia mi ta bisa paso prepará un mucha pa e tin un bon trabou, diploma, bo ta haña hasta sota, eh, pa bo haña shete bai ariba ku yen ko, pero ora bo kaba, no hende ta papia ku bo di bida. E prati di bida mester ta hopi mas profundo, paso si bo ta gana múltiple plaka na trabou, anto bo no sa nada di preparashon pa prokreashon, famia, kasá, kon ta atendé ku sintimentu, ni asta ku bo propio mente, e asuntu di freimenta aki ta bira un, kon nos por yam'é? Anyhow, en todo kaso, shownan ban sigui. So nos ta studia grandinan, nos ta papia di grandi hoy. Studia algun dje grandinan, prinsipalmente ku nos ta hóben, e asina yamá grandinan su komportashon relashoná ku relashon. Awendia relashonnan ta yen regla no apropiá akorde di kada ken se nos por trata sigur den di dos parti. Nos a pone poko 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 potret kekon. Laga nos wak si nos ta haña nan akinan so ora ku nos ta nos ta papia di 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 mayor nan ta asina ki nan ta kuminsá na mucha asina ki ora nos bisa e mayornan tin poko mayor ku ainda ta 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 bati bati porta. Eh, bira lomba ka na bai, nan ta papia ku bo, nan nan ke tin pareha si. Af manera esun ka bai bruagi, eh, anto of nos ta haña nan sea ta asina aki komo ruman, komo primu, komo famia. Sho nan nos ta hasi, nos ta papia ku aki na wega no, pero kere mi ke ta hopi serio, p'esei nos a kuminsá papia di e parti di e selebro, hendenan ku ta sigui nos, Nos ta bai bin un bek riba e di tres parti di e parti di nos neuronanan celebral. Dikon nos ta bisa nan? Nos ta mira e muchanan sinta aki, no? E muchanan aki ta haña patronchi den nan, den nan, den nan ser, den nan subkonsiente ku ta, ku ta reflehá despues ora ku nos tin pareha na grandi. Enton na grandi nos a buta potret pa nos mustra. Asina ki nos ta haña nan sintá lomba ku lomba, yamando nan mes hende grandi òf pasando den prosesonan, no, ku tin kada kos tin nan fase. Kada shete aña un hende su selebro ta desaroyá, kada shete aña. Ke men di si e si nos a pasa tin kosnan ku komportashonnan manera nos ta mira aki, ainda bo ta un hende grandi ku ta punta boka na kuarenta, sinkuenta, sesenta, setenta plus, nos ta kuminsá papia di e universidat di bida a pasa sierto hendenan forbei. En todo kaso, shonnan, e reglanan no apropiá aki, ki nan nan por duna inisio Entre otro na kompetensia entre damanan. Macha hopi kompetensia entre damanan. Ke men di esei no ta ta kai atras, fall behind na ingles. Bo ta kai atras pasobra Bo ta asina pendiente den bo kompetensia, p'esei nos a bisa di matris pa graf ta hopi kòrtiku. E kompetensianan ei ta kita fe bo bida. En todo kaso nos ta bai riba esei. Tin hendenan, kabayeronan tambe, manipulashon di parti di kabayeronan. Ke men di hopi bia ora nos no por pasa e proseso pa bo konkistá damanan na e manera ideal, bo ta bin ku manipulashon, no? Anto kere mi shonnan, un kos ku nos a bisa hopi importante den e programa aki ta traha riba bo mes. Ora nos tra, esei tambe ta bin ku un otro progrema, un problema, un problema por sierto tambe. Ora ku un persona traha riba su mes asina tantu, no? Ku hopi bia ku lokual ku e ta e ta disfrutá mas tantu ta presensia, dice presensia di e ser opuesto ta su, laga nos yam'é ta su gloria, ta su, ki mas nos por usa? Su satisfakshon. Anto ora ku esta asina, bo ta kuminsá wak kosnan ku bo ta ful ful 100% ku bo ta pa e persona. Nos a mira hendenan ta spanta kore bai. Bo pasobra hopi bia e manera di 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 atendé ku e persona ta bira otro. Bo bo no bo no ta den su bida mas pa bo tuma, pa bo duna mi, duna mi, duna mi. Bo ta mas 99% bo a trese. Awe esei tambe ta bira otro problema. Nos ta bai riba dje mi ta kere den e di dos pas. En todo kaso, shownan, kompetensia entre sekso opuesto tambe nos ta haña damanan ku ke dominá e aspekto seksual pa impreshoná anto kompetí. Esei ta birando un desaster. Nos ke desviá mashá, pero tin bia no, tin kosnan ku na hóben bo ta disfrutá. Ora segun bo ta bira madurá, anto bo ta nota sierto kosnan, masha dama mes sunú ta eksponé, ta hasi esaki, ta hasi esaya. Ku tur rèspèt pa paña sèksi. Ora bo menshoná tin paña sèksi, tin paña bulgar. Un no ta un no ta santu grek ke hasi tur hende pa nan kana ku paña te na enkel no pero ki ta pasa e tin relashon ku kosnan di nos selebre p'esei nos a bisa nos por trata tur programa nos a nota nos tin sinku programa pero kua nòmber ku nos trata di den programa tur ta redundá den salú. Hopi bia ora nos mira un dama kasi ta sunú kaba ta demasiado estímulo pa e selebro. Ke men di no ta keda nada pa bo fantasiá riba dje etcetera etcetera. P'esei nos bisa nos ta bai desviá. Ke men di tin e kompetensia ke nos menshoná un par di kos ku nos kompetensia entre damanan, manipulashon di parti kabayeronan, kompetensia entre sekso opuesto, Damanan ku ke dominá e aspekto seksual ku nos ta splikando aki, anto tin hendenan asta pa pa nan kita huntu pa asta pa tumamento di vengansa, lastimá e otro, yalurs, envidia, demostrá felisidat di plèstik. Felisidat di plèstik, nos si nos ke sa presis kiko ta un felisidat di plèstik, kumpra un flor artifisial anto unu real. Observá nan bon, wak keda kuida nan wak kua ta dura mas largu. En todo kaso, bonochi na tur hende ku ta yamando bonochi ta drentando ei. Kòrda bon shona, nos ta papiando di e parti moral básiko. Tin konan básiko, moral básiko ku ta keda, kada ken ku nan idea di kon bida mester ta. P'esei nos bisa no por biba bida sin sa kiko ta, pero tin kosnan ku ta básiko. Ke men di nos ta bisa tin ora hopi hende ta usa e palabra awendia. Tin situashonnan, situashon ku kondishonnan i naturalesa humano. Esei ta hopi importante, nos mester sa e naturalesa humano, no por no por bypass, no por pasa over di e naturalesa humano ei, pasobra tin kosnan ku ta sigui nan regla, pero nan no por sigui regla di awendia, nan tin ku sigui kosnan básiko. Hopi bes aki no por kaba òf si asi nos aplik'é hopi tambe, mayoria di hende ta kaba ku infelis, ta infelis, ku resentimentu, esei tambe nos ta mira hopi, hendenan ku ta kaba ku resentimentu. So nan kòrda kòrda probechá pa nos kompartí ku nos ku nos hendenan, nos ta bolbe bisa paso nos ta pensa ku tin ora kosnan ta útil, no? Nos ta purba kinan tambe pa kompartí ku algun hende segun ku nos ta splika kinan. Ya nos ta. Bira un moketa manera nos ta bisa. Pasobra kere menshoná tin hopi hende ku mester dje informashon aki no pa nan kue ruta korekto. Ruta korekto ta nifiká pasobra si no si no nos ta sigui e lista ku nos ta menshonando aki, ser infelis, resentimentu. Un persona nos ta maginá si un hende tin resentimentu anto e ta bai drenta asina den un otro relashon òf ke tin rabia, ke tin odio, ke tin envidia, no? Tur eseinan nos tin ora nos ke pasa over di un relashon pa otro. Esaki nos ta bai un tiki mas profundo keremi den dje den otro parti di e programa shonnan pasobra hopi bia nos ta bibando e tipo di di relashon aki, no? Preparando nos mes kada un bia pa mas desaster. Hopi bia dikon nos ta bis'é? Pasobra e idea ta ku nos no ta preparando pa krea basenan di relashon stabil. Hopi bia ora ku keda kibra, bira bon, kibra, bira bon, kambia pareha. Den e fase ei, loke ku nos ta haña ta, nos ta nos ta haña, kon nos por yama nan, skills? Maniobranan di di hasi tur sorti kos robes na lugá di pa e relashon sigui bai pa nos bisa, ah no, m'a hasi e fayo aki, otro un bia mi sa a kaba, m'a siña un kos nobo, anto kada un bia nos mira ku nos kambia pareha mes, nos a siña un kos ku ta hasi nos mas sabí p'e siguiente relashon. Hopi bia si no ta asina, nos kria amargura, envidia, ku tur e asuntunan aki kambiando pareha. Kere mishonnan nos ta kuminsá ripará, hopi hende ta drenta pániko. Por sierto, kiko men drenta pániko? E matris pa graf aki, e ora ei ta bai ser rekonosé ora nos kuminsá mira sinkuenta, sesenta ku setenta plus ta yega, anto ainda e bida no bin kla. E ora ei hopi hende ta bai realisá ku nan tin trabou pa traha. Pero tin ora e ta bira duru pasobra kòrda bon bo ta pèrdè bo enkanto, tur e kopará nan ta keda pará. Penan ku ta komende bon. En todo kaso, shonnan p'esei nos bisa traha riba nos mes mas mas trempan posibel. Ta hasi nos trabou, laga nos wak ki nos tin aki pasobra nos ta bira ta kontrolá ku aki nos no sa mes ki nos tin den pantaya. En todo kaso, shonnan, e idea ta pa hasi kosnan, no ta pa hasi kosnan fo'i nos konosementu ku nos fo'i nos kapasidat pa nos por impreshoná. Ah no, nos tin un pantaya ka pega aki ta p'esei. Sí, ke men di hopi bia nos tin ku wak esakinan hopi bon pasobra si no nos ta kaba kada un bia tratando na ekstraé felisidat fo'i dje otro. Amargura, deskonfiansa, keseinan ta keda na òrdu di dia. Hopi difísil shonnan pa bo ser felis ku un otro hende sin traha riba bo mes. Por sierto, e parti di ser e mihó vershon di bo mes, hendenan ku ta interesá nos tin un kurso hopi profundo di Kòrda bo no brua nan shonnan, laga nos splika. Tin deskubrí bo pareha, tin deskubrí bo mes. Deskubrí bo mes ta un tayer di sinku, un kurso di sinku seshon, no? Kada be, kada seshon ta bai hopi profundo pa e hendenan konosé, deskubrí nan mes. Esun di deskubrí bo pareha ta pa hendenan ku tin Ban bisa ban bisa ka pasa den hopi kosnan ku tòg nan tin speransa ainda ku nan ke tin un pareha, anto esei ta deskubrí bo pareha. Shona awor nos a menshoná no pasobra ti hopi bia nos ta drenta relashon, hopi bia ku trauma, konflikto, nos ta lastra pasado nos tras sin ke lag'e bai, sin a super'é, sin ròw'e. Otro ta drenta ku hopi miedu, duda, yalurs. Eh? Ta p'esei nos a pone potretnan ora so tin e ta drenta ku kier tambe. Nan ta drenta ku kier, nan ta pone poko baby grandi, reuze baby. Mi mama ta ta bisa nan, no ta reuze baby, reuze baby. So nan tin hopi kos no ku nos por hasi, no nos ta bai papia nan despues den e partinan, pasobra freimento aki no ta e proseso di di kana tene man, sunchi, pasobra ki ta pasa e tin su p'esei nos ta sigui bisa shonnan kere mi nos ta bai papia hopi profundo di e proseso, e proseso ei Un di e trauma, konflikto, pasado, miedu, yalurs, etc. Nos a menshoná la yalurs. Laga nos para ketu rato riba yalurs. Nos ta bai traha un programa full di yalurs, pero nos ta bai dis duna un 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 kos ku a pasa den nos kabes aki. Hopi bia yalurs por tin diferente fuente ku orígen ku bo no sa mes di unda nan ta bin. Shon nan ta makiná ku un kos ta bai ku bo sin bo sa, ta meskos ku bo ta bai bo trabou outo pèrdè kòntròl. Awe, asina i lur ta bai ku hende tin ora si bo no sa su fuente di orígen òf nos no tin ni sospecho di unda e ta bin. Anto bo ta keda tira pará, no? Ta falta di bo pareha. Tin hende ta hasi kos straño si pasobra no ta kla pa bai den den relashon. Pero dikon nos ta duna ehèmpel aki? Pasobra tin hende ta keda tira pará, tira falta riba e pareha, no tin e pareha sa mes, no? Unda e ta bai. Ta manera nan ta mira kumbu. P'e nan sa ke ta kumbu antes ora ku grandinan bai den mondi tin ora, eh, solo baha ku ta blèndu bo den mondi nan ta haña bo pegá òf bo a kai for e baranka pasobra kumbu bai ku bo. Ki nos ke men ke esaki? Laga nos purba duna un ehèmpel. Tin bia na mucha, kisas bo mayornan tabata inkonsistente den nan relashon. Ke men di relashoná ku sierto ehèmpel. Laga nos laga nos duna un ehèmpel aki. Mane, por ehèmpel, tin ora nos ta haña mama soltero ku ta keda bisa por ta su yu hòmber, no, kon malu su tata ta, kon su tata ta kela hasi, ke ta keda sin hasi, etcetera. Anto kit'é fe wak-e, e pobrecito mucha ei ta tende tur e konai ante e ta bai wak p'e no ta manera su tata. Anto e ta bai siña konfia ku hende muhé tin ku konfia, ta sali manera manera Chokòi ta bisa, bo a sali malu kaba. Ke men di ora bo sali ku bo ta bisa no, bo tin ku konfia ful riba tur tur hende muhé pasobra bo no tin noshon di bida. Anto e hende hòmber nan tin bia ta haña palu, anto nan ta bira monster. Esei ta un ehèmpel. P'esei tin masha kaber ku yalur. Pero nos por haña un mama tambe. Tin bia tin mama so, tata so. Tur esakinan ta konan ku ta influensiá, no, den e komunidat kompleto, no pa pareha so. Paso e e ta e ta duna e ta e ta saka kada kada un kos ta saka un komportashon for di un mama un hende un sea un un damita òf un kabayero ku ta ta tin mama so tata so otro kria seka wela mama ta ta kla ku bida ta bai hisa mucha benta riba wela ora ke bai fiesta ku tipo konai òf nos haña un mayor ku ta stima bo ante ta demostrá bo òf e otro no nos por haña tambe esaki nan ta ehèmpel shona nos por haña tambe un mama ku ta inkonsistente na duna kariño, anto man'é bo hasi algu, e ta na bo un kastigu no severo, òf e ta keda sin papia ku bo, òf e ta kita bo fei dje, kita kos fei bo, menospresiá bo. Si bo ta mas ruman por ta, e bo ta haña ménos kuminda, bo ta mira ku e otronan ta haña jus, bo ta haña awa. Eh? Kora bo no, anto bo stima bo mama, no ta kue su pia brasa, mama, mama, mi stima mama ku kiko? Anto mama ta hasi yen kos straño. Hasi bo yalurs tin ora riba bo rumannan, etcetera. Sho nan sa ke komportashonnan ki ta hasi? E komportashon ki ta kuminsá pone ku e hende ku bo stima ta kuminsá haña deskonfiansa ku tur sorti kos ku nos ta ni kòrda ki nos a menshoná. Pasobra e ta pone un persepshon atrobe nos ta bai riba nos neuronanan selebral, pa asina nos ta asina nos ta krea e kosnan ku nos ta bisa den nos supkonsiente. Bo ta kria persepshonnan di inseguridat pasobra bo ta haña bo, ah, hende ki stima bo, mi mama ta promé hende ku bo ta stima, bebe pechu, pega na dje, etcetera, ta kria bo promé ku nan kuminsá hiba bo skol. Anto bo ta haña ku e mama ei e e tin bia ke bo, tin ora en ke bo, tin bia ke bo, tin ora en ke bo. E persepshon di inseguridat ei ta bai pone ku hopi bia e ora ku nos so no ta sosode ku tur hende, asina ku nos drenta den ku nos drenta den un relashon ku nos ta bai pega na hende, stima hende, E persepshon di inseguridat, duda ki ke mama a inkulká. P'esei nos a bisa shon, antes di nan kere nos a bai papia di kuente mama tambe. Si kuente grita yu manda nan sera boka no. Si no bo ta bati nan mata ku kiko tin bia nos ta tende poko ko no. Te gana mi wak mi gana bai bai brasa mi mama mi si nos un pasa den no mama ta mama pa a mi persona maske ku hopi hende ta kere mi persona kita ta tormenta mi mama mata koi mala mucha. Pero e mama mes ku ti krea típiko nan asina aki si no. En todo kaso pa nos bin bek riba nos tema akinan, e asuntu aki ta krea e e e e e inseguridat aki. Anto hopi bia um ku nos sinti ku hende ku ke nos por laga nos ki ora ku ta. Anto hende ku stima bo e por laga bo ki ora ku ta. Protehamentu di bo sintimentu ta kuminsá, ke men di e duda, e miedu, e inseguridat aki, anto e programashon supkonsiente tin bia mama sa mes. Awe nos a menshoná pasobra nos ta kere menshoná ankon awe el a bin bèk na nos mente kinan e diafragma di e mucha pasobra si nos por papia di amor, relashon, tur kos ta bai kaba na salú. Ora ku bo grita un mucha su diafragma ku ta ku ta pone su pulmon move, wak nos tin un potret di diafragma paso ta esaki nos a introdusié hohon mei mei akinan aki. Ki ta pasa? E mucha ta kuminsá suprimí yorá, e ta siña ke no ta ekspresá. Anto despues fo'i chikito e ta kuminsá haña malesa. Esei tambe nos ta bai bin riba dje kon e kurpa, esei ku era pendiente pa e programa ku nos ta bai trata e parti di emoshon. Nos wak si tur kos ta na orde aki nan shonal so nos ta bezig ta. Sí, anto ora e proseso aki tuma lugá shonal pensamentu lo kuminsá nos ta kuminsá analisá den ki parti den ki fase di relashon e hende ku nos a kaba di konosé por hasi nos daño òf e ta laga nos na kaya, ah, anto nos ta kuminsá krea espektativa, ah. Òf òf laga nos bisa trata di kontrolá, manipulá e relashon pa e mesun motibu di inseguridat aki, anto e pida aki ta bon awor. Investigashonnan ta kuminsá tuma lugá. Investigashon. Nos ta nos ta hari papia kon aki sin nashonal. Investigashon ku interogashon ta kuminsá tuma lugá. Awor, nos ta nos ta pagando tinu si no na e sekuensia ku nos ta papiando di Jacky. Ta kòrda bo no? E kos a kuminsá n'e mama. Hopi tempu pasá, bo tabatin kuater, sinku, seis aña. Awor bo tin, ban bisa, sinkuenta aña. E proseso sigui ku awor ku bo tin bo pareha ku tin bia ku bo ta mira ke por lastimá bo einan, investigashon interogashon ku tur e tipishon nei ta kuminsá pasobra nos mester wak pasobra dor dje duda nos tin ku kuminsá wak ta ki ora ki por pasa ki por keda sin pasa p'esei nos a menshoná e palabra espektativa anto trabou di detektive ta inisiá anto bo ta laga esun pareha na banda pasobra bo ta bira un investigadó no. Anto e asuntu di pareha mes ta keda na banda, anto paso kòrda bo no, e ora ei nos ta bai ku nos mester tin evidensia, e prueba, ke siguransa, eh, dor di antisipá kosnan ku por ta no ta ni bai pasa shonnan. Nos ta bai an pone kosnan ku no ta ni bai pasa, laga nos di tira un chèk akinan riba nos YouTube pa si tin hende nos Facebook. Pa si tin hende ku tin hasi pregunta òf a manda kualke kos einan. Sí, shonan, ke men di e ora ei nos ta legumai asuntu di brasa, sunchi, kòmbersá, wak unda e relashon ta bai pasobra awor nos a bira detektive, nos tin bai hasi investigashon, interogashon profundo ta kuminsá tuma lugá. Nos a desviá un tiki pero nos a kere a splika e kos aki. Anto ki ta pasa? E preokupashon ta kuminsá bira opseshon ta kuminsá tuma lugá ora ku nos ta asina pendiente, pasobra ki ta pasa un dado momento e ta kuminsá krea hopi ansiedat. Meskos ku e mama, p'esei nos ta duna ehèmpel riba e mama, awe mama ke bo, mañan ke bo, awe ke hasi bo yalurs, awe asina ei, anto nos ta kuminsá wak e ora nos ta kria ansiedat pa ku relashon ora nos ta grandi. Kreando apegonan negativo, angustia, ansiedat, te hasta apegonan enfermiso. Kiko ta apegonan enfermiso? So tin bia nos ta papia kono, nos tin ku splika nan tambe. Ki ta apegonan enfermiso? Si nos tin hendenan, esei e koki ta bai hopi profundo, laga nos splik'é. Tin hendenan ku tin ora no, no ta haña atenshon òf e chikitu ta karesé di atenshon no. Si bo ta den un relashon no ku nan ta grita bo, pleita ku bo, maltratá bo no, asta tin un nòmber ta kon nan sa mekó? Shadista, sadista, un kos asina ei. Bo ta keda tòg. Esei nos ta yama un. Un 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 ego enfermiso. Bo ta haña atenshon tòg, maske ta den mal kalidat. Mihó un ku ningun. Hendenan tin ora ta difísil pa pa yuda, pero tin kada hende. P'esei ata papiando di yudansa shon, akinan ta nèt bon pa nos bolbe mustra akinan ki e esaki, pasobra esaki ta Tambe ta un servisio ku nos ta duna pa hendenan ku problema familiar, problemanan di pareha, netamente lokual nos ta papiando aki. En todo kaso, shon nos ta lag'é un ratu ya nos ta les'é. En todo kaso, nos ta haña shonnan ku mas e separashon ta, ki ta nifiká separashon? Ora e dushi ta ya banda, ke keda sin yama, mas angustia bo ta haña. Ke keda sin ebo, mas angustia bo ta haña. No? Mas ansiedat. Te ora ku bo tende dje persona, ha, alivio. Hopi, ki nos ta yama investigashon? Laga nos duna un par di ehèmpel. Hopi bia e angustia aki ta asina elevá ku e hende ta bai kuminsá wak chèk, wak bo Facebook, ku bo no pone nada, ki ora bo a but'é, eh? Wak si bo ta online si of no, ku bo tin un vink, dos vink, kore sluip, wak puntra amistad. Anyhow, tur e konai ta bin pasobra bo ta den angustia. Ante angustia kere mi e mama ku ta origen dje kos, no ni sa mes kiko el a inisiá den su kriatura. Pasobra ke sa el a kria mucha masha bon, ta bon e ta hasi. Anto eri bo pareha ku ta keda tur frustrá, ku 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 por ta ta trabou, e ta tra tra do trabou pa e trae kas eso. Ku ora bo no atiende bo iman, nos ta kita bo nos papia di kon nan tin ki mas balansá. Por ta hende ta dos trabou òf ta overtime òf ta den reunion, hende nos ta ora tin e angustia eshonan e kos ei no ta importá pa e hende angustiá. E ta frustra kompletu, kuminsá kuri sali fi hasi yen kos straño paso pasado ta bin bo tras, duda, angustia, etcetera. Anto dikon nos ta bisa e pareha ta frustra pasobra e no ta komprondé kiko ta pasando ku bo. E no sa di e mama, bo mes no ta kont'é, p'esei nos ta bisa freashi ta un temporada di kompartí, konosé otro. E koi a bai fui moda, e koi ta ta masha dushi me, ta kòrda e koi bo ta bai sine, kana den punda, eh, kombersá, sinta aki, hari pasa prèt. Awendia nos ta skaf yen ko. P'esei nos a bisa, nos a para un ratu ku e programa, nos mira muchu interes pa lombrishi bai abou. Lombrishi bai ariba ta promé, despues ta atendé lombrishi bai abou. En todo kaso, e pareha no ta komprondé bo. Pió ki komportashon bo tin, tin ora rabianan spontáneo ta dal bo, bo ta bin ku akusashon kuné, bo ta kulp'é. Ko ken sa di dje tur e konei ta keda na òrdu di dia, a lo largo bo pareha ta kuminsá alehá. Shonai koki no, nos ta bai trat'é hopi profundo riba e parti di emoshon, pasobra biológiko, biokímikamente, e fuente di orígen tin ora di hopi di lokual ku nos ta papiando aki ta redundá den kosnan ku tin ora nos no ta ni ripará. Hopi bia mi persona ta menshoná e palabra biológiko, biokímiko, pero nos no ta para ketu. Esei tambe ta un kos ku nos tin kòntròl riba dje, pero nos mester tin hopi pas, pas interno pa por tin pa nos liberá e mente p'e paden ta trankil. Pasobra ki ta pasa ora nos bisa biológiko, biokímiko, hopi bia tin era tata i òf e mama na bo konsepshon ke me ora nan ta ta hasiendo nan kos karamèl ei tabata pensa i òf ta ta namorá den otro riba un otro un persona tambe ta hasi influensia. Ke men di, ai kila kakinan nos a bai muchu profundo kaba si, pero nos a splik'é. Shonnan ora ku ora ku ta bisa nos a bisa preparashon pa prokreashon mester ta riba nivel físiko, mental, emoshonal ke konekshon spiritual. Ta kosnan ku tin ku kuminsá bai skol. Kosnan ku tin ku kuminsá bai skol, kere mi pasobra e parti di biológiko, biokímiko ki ta nifiká ku, por ehèmpel, si ora bo nos a bisa ora di konsebí, penenan ku no a komprendé bon ora bo ta hasiendo bo kos einan to bo mente ta drei riba otro un kos pasobra bo tin ku kore bai kas pa nan un gara bo ku tur e konai, no? Na e momentu ei No? Ta pasa hopi kos. Por eso nos bisa nos ta bai profundo, nos por splika e kos aki sientífikamente pa e hendenan ku ta kere ku ta hocus pocus. Nos tin datonan ku nos por splika esaki. Sientífikamente. En todo kaso, si kosnan asina kuminsá pasa, hende ta desaroyá, krese di sierto formanan ku ideanan di otro hende. Anto bo no ta bira e mihó vershon pa bo mes, ni pa humanidat, ni pa bo pareha, ni pa bo, laga nos bisa, pió pa yega te na asuntu di kuente forma, forma, forma famia. Pues esei tin hopi kontenido. Ta pensa, shonnan pa e parti di biológiko, biokímiko ei no, si nos no sa di dje no, esei ta e asuntu ku ta trese hopi pleitu, separashon. Anto si nos ta tuma sierto konsehonan tambe si e hende ka bai nan robes, ta bon pa tuma konseho, nos ta evaluá, no kumpra idea di otro hende. Tin bia asta mayornan tin esei. Tin bia nos ta haña mayornan ku ta duna konseho di kosnan ku mayoria bia no resultá ni pa nan mes, anto ku no por ser apliká. P'esei nos bisa ku ora bon tin e parti básiko, pero tin kosnan ku no por apliká mas den sierto époka. Nan nan ta trese miedu, frakaso òf ku kon nos por bisa esaki? Asta ku parehanan, mayornan ku ke pa nan yunan logra kos ku nan mes no ta ta por, no? Anto nos ta, nan ta pone preshon riba bo tambe pa bo bira un otro un ko, anto por tante koi pa bo, ba bin pa bo ta. Esei nos ta bai trata un programa tambe, ta kon nos a yam'é? Nos a yega trat'é mas den pasado. Esaki yama Kuido i Guia Spiritual di Mucha. Nos ta bai bin kuné dje dianan aki. Kuido i Guia, Guia Spiritual di Mucha. En todo kaso, shonnan, ora nos kabi pasa den tur e konan traumatisante aki, Sin sa e parti di mente ku nos ta papia ki hopi bia nos ta tende pareha ta bisa e otro, Mi no stima bo mas. Mi n'ta kere ku mi stima bo mas. Esaki ta otro proseso kompliká. Shonnan paso amor ta inisiá den kabes. Nos ta bai papia un dje di aki. Sientífikamente nos ta bai splik'é. Amor Ha? Nos a pinta yen kurason ku den ko, masha great me. Pero amor ta kuminsá den kabesa. I nan nos tin bai papia di oksitosina, ku dopamina, ku seratonina. Pasobra e idea ta, p'esei tin hopi divorsio esnan. Pasobra e idea esei ta, nos bisa es un proseso kompliká. Pasobra esaki tambe no proseso, ta un proseso tin ku bira konsiente, pasobra naturalesa tin tur e oksitosina ku tur e dopaminanan aki ku ta pone parehanan gusta otro, atmirá otro, etsetera, pa pone nan huntu pa prokreá. E idea di naturalesa ta pa nos prokreá. No, por naturalesa no sa di freyashi, proseso, kasa, biba bon. Naturalesa sa di uni hòmber ku muhé pa e e e rasa. Laga nos bisa un tiki bruto asina, no? Ora ku e kosnan nechi, bunita, romántiko, sentimental, pashonal bien seka, e ta kuminsá den kabes. Anto nos a bisa esei ta un proseso mas kompliká shonnan pasobra keremi e proseso ta kuminsá di kabes, pero ora nos ta konsiente di dje nos ta mand'é kurason. Kurason ku mente ta kuminsá traha huntu e ora ei. Paso di kabes ta bai kurason, di kurason ta bai e ser. Anto e ta forma un triangel. Laga nos bisa e awor aki pasobra nos ta, laga nos wak kuantu ratu nos ta so nos tin ta transmití akinan. Si no, no, nos, nos si, nos ta na un bon ora akinan. Nos a, pasobra esaki ta manera un introdukshon. Si, un hende ta yama, danki pa informashon aki. Nos ta kontentu ku E programa ta yuda. Kòrda bon nan keda pendiente pasobra den e di dos programa nos ta bai trata mas básikamente e nifikashon di kiko ta freashi, kiko e ta kome i bebe, anto kiko tin ku tra. Freashi shonnan ta pa krea un fundeshi. Anto ora bo tin e fundeshi bo ta buta kos riba dje. Kada kabes ta un mundu diferente. Ta dos mundu diferente ta purba bai bira pa nan por tene un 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 balans. Anto kada spiritu tin propio konsenshi. Nos kada un ta bin fe un kaminda. Un kada kas diferente, ruman so, hopi ruman, mama so, tata so, eh. Kada bisiña ta tin hende ku ta bisiña ta siña nan yen mal ehèmpel, otro ta tin bisiña masha nèchi, masha desente. Ke men nos kada un ta bin fe un kaminda. Anto nos ta purba kòpel. ku otro, ke meinan mester tin hopi komunikashon. Komunikashon ta hopi importante shina. Komunikashon, no? Ami ta komuniká dje tantu ku nan bisa Greg, bo ta manera muchu serio amo. Ta kòrda nan ta bisa mi, Greg, bo ta muchu serio. Pero ta p'esei, no, Greg ta serio pasobra mi ta wak e fundeshi. Sino unda ta bai? Esaki ta bai sali keiru kiko, kambia pareha. Bai aki nan, kambia pareha. Unda e fundeshi ta? Ah, mihó nos ta serio. En todo kaso, shonnan, nos ta spera ku ata nos a pone un potrèt di matrimonio aki, nos a lubidá. Awendia no, hendenan ta sali kore bai pa matrimonio, masha preparashon ku gastu ku kiko, diborsio ta sali mas karu. P'esei nos p'esei nos ta papia di e tipo di programanan aki, pasobra e idea ta shonnan ku si un hende ta kontentu, el a traha riba su mes, ante tin un kos pa ofresé, tur e sobrá kosnan pafó ta floria te ora nos ta grandi. Ke men di felis i kontentu. Ta esei ta idea. Shona, nos ta kere ku Greg ta ta papia kon aki fe dia ta ta chikí. No, nos a op, mi ta tin un kos ku mi ta opservá hende grandi te ku dia djawe nos no por komprondé hende grandi. Nos ta ta gaña kèns hunga ku outo, no? Mi ta kòrda bon, nos a splika esei den otro programa. Gaña hunga hunga kore outo kiko, anto nos ta tende grandinan papia kon nan ta kambia dja. E mes wena, e koko mi a splika di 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 mayor ei, mi mira esei ke mi mama, pero ora nos ta bai na otro sitionan, nos ta mira e mesun hendenan ku ta bisa nan stima otro ei, ratu ratu nan ta kuminsá kome otro, no, na mucha bo ta frustra pasobra bo no ta komprendé proseso ei, pero nos no laga e afektá nos si nos a studi'é bon. P'esei nos ta ta tin hendenan ta bisa manera ora tin spiritu bieu, awor Greg lo ta tin spiritu bieu, nos a studia hopi kos, ta p'esei nos ta analisá e universidat di bida aki pa nos wak ku nos por lo menos bai laga, esei ta e idea shonnan, si nos tin algu ku nos por ofresé laga un kos atras pa e bida ta mas mion mañan ku Dios p'e ke pesnan ku ta keda, pasobra si tin hende ku a bin pa keda aki, no mi ta keda mas ke ta un minüt mas, pasobra nos tur ta pasahero, mi ta keda mas ke ta un minüt èkstra pa un hende por skibi den e komentarionan aki nan, laga nos chèk nan tanten ku e si a bin p'e keda. Anto pa nos kuminsá na puntr'é ta kon e ta bèstia koi. Nos tur ta pasahero shonnan, tin mas ta bin, ta meskos ku un avion ta bin, e ta bin ku un par di hende, bai ku un par otro, awel asina e ta funshoná. Ta nifiká ku esunnan ku ta ku ta bai tin ku laga un kos atras p'e otro próhimonan. Kualke kos ku bo ta bisa ku ta basta planta un mata, planta un palu, e ta sona koi kèns, bo ta planta un palu, otro hende ku ta bin sinta riba dje Ora bo dje tuma fresku, eh, ora bichi come bo. Ta zona pisa, no? Pero esei ta di matris pa graf. Shona, danki pa e sintonia i te pa no sa bai pone kinan. Um, si. Akinan. Sí, akòrda bon shonnan esaki ta e programa Lenguaje di Intimidat Seksual. Kòrda bon pa nos suskribí shonnan, promé nos bai nos ta bole bisa, pasobra aki par di aki par di dia nos ta bai trata kosnan manera nos ta yama nan di diesocho plus. Nos ta bai, nan mi duna un ehèmpel, nos ta spera ku tin mucha lantau aki, ta fakansi tambe si, pero nos ta bai papia por ehèmpel di henter e struktura di klitoris. Nos ta bai papia henter e asuntu pasobra Esei ta nesesario tantu pa hende muhé shonnan, ta hende hòmber so, hende muhé tambe, nos ta bai papia di e, so nos tin ku bai pone kosnan aki, instalá nan pa diesocho plus so riba YouTube, riba Facebook, tin e mucha prufiá, en todo kaso nos tin ku wak, entonces hende grandi ku ora bon shonnan, hende grandi orientá e muchanan, shonnan danki pa e sintonia i te próksimo Lenguaje di Intimidat Seksual.